Aduh, bunyi apa nih, Lur? Denger nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sahabat dalam perburuan bambu unik. Kali ini kita sudah di lokasinya. Ini hari ketiga setelah saya sakit pembulangan kedua. Kita coba lagi lihat lumpuhnya, apakah masih ada. Mudah-mudahan ada. Kalau ada kita langsung eksekusi aja. Allahu Akbar. Ini kita lihat satu-satu. Bambu unik mantap. Waduh, selendang buktinya udah dicincang nih. Nih, waduh, sayang sekali. Selendang mukti Samoroso. Ini Samorogo, Samoroso. Ada bulu-bulunya nih. Kelihatan. Nah, ada yang turun, seperti ada bayangan turun dari atas. Aduh, siang-siang gini, wih, mantap. Ini, aduh, dampitnya mati, murah, nih, mati. Aduh, mana nih? Aduh, ada sabdo. Sabdo apa bukan? Kita ambil saja lah nanti kalau tua. Itu ada lagi sana. Ada bulu juga nih. Ini loh. Ini kalau ada yang begini berarti lahannya udah tua nih. Tuh. Ini katanya ada yang bulu bulu yang halus. Ada yang bilang bulu perindu, ada yang bilang jamur kawat. Kita lihat saja nanti apa yang kita dapatkan. Ini ada pakemnya nih, Lur. Ada isinya nih. Coba lihat. Kita lihat nih. Ada uratnya, Lur. Ini kok bisa ada urat ya? Apa nih? Kok ada plastiknya? Ini bungkus plastik. Nih, aneh nih. Kok bambu bungkusnya plastik, Lur? Beneran plastik nih, beneran nih. Aduh, bunyi apa nih, Lur? Denger nggak? Aduh, bunyi, Lur. Asal jangan ganggu aja lah. Jangan ganggu.
Aduh, bergidik juga bulu ramaknya lur. Aduh, ini akarnya lur. Apa itu ya? Numpang mau video saja, jangan diganggu. Ada bayangan putih tadi lur, turun ke bawah. Ini plastik lur, bisa nembus plastik dia nih. Nih, ini plastiknya lur, tuh. Cantik sih. Duh, ada bolong ke bawah lur. Wah, ini lur, ada cambung bawahnya. Rogo mongso, kayak rogo mongso lur. Tuh. Waduh, ambilnya susah loh. Takalin nanti. Rogo mongso yang menembus plastiknya loh. Ada bunyi-bunyi tadi loh. Aduh, bulu kuduk gua merinding. Pancing lagi. Ntar lur, diusahain dulu. Coba ke eksekusi nih lur. Apa ya tadi ya? Cari tidak ketemu ya. Nih, ada yang sambung gosok tapi pecah. Ada yang mau masuk ke dalam. Tuh. Lumayan. Nih. Ada yang mau masuk ke dalam. Nih. Susah ngambilnya. Tidak tahu, saya ragu. Kenapa ya? Nah, ini banyak sih. Tunjukin.
Nah sahabat dan sedulur semuanya, karena saya ragu untuk eksekusi yang lain, nanti saya laporkan saja. Semua yang ini dapat. Sampai jumpa pada video yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bambu unik mantap. Dadah. Next video.